Foundation kuu lɛ kɛ kaakaakwɔ nifeemɔ ni ji shii enyɔ nɔ eba naagbee owula ko sɛɛ yɛ Osu Ebenezer Presby asafo lɛ mli. Ahala skul ekome ekome 40 ni ji primary school ni yɔɔ Ga shikpɔŋ nɛɛ nɔ. Asha mli kɛ kaakaakwɔ nifeemɔ aahu. Ana tsitsitsɛmɛi enumɔ ni baadamɔ shi yɛ amɛ skul lɛ naa kɛha kpulu lɛ womɔ. Skul enumɔ nɛɛ gbɛi ji Saint Thomas Presby Primary School, Adabraka Presby Primary School, Saint Joseph Primary School, Rich Church School, kɛ Tiny Flowers School. Abi mpileshilɔi lɛ nibii srɔtoi yɛ ajɛnu gbamɔ he, abɛ, wiemɔ eŋmaa kɛ etsinɛmɔ. Abi amɛ nii hu yɛ wɔ obuade kusumii kɛ nifeemɔi ahe. OSPAPAL Foundation kuu lɛ kɛɛ amɛsumɔɔ ni oblahii kɛ oblayei ni ejɛ nɔ amɛle Ga wiemɔ eŋmaa kɛ etsinɛmɔ. Be mli ni akɛ kaakaakwɔ nifeemɔ fɛɛ ba naagbee lɛ, mɛi ni ba klɛŋklɛŋ gbɛhe ni amɛwo kpulu lɛ ji Saint Thomas Presby School, amɛna mli lɛ ekome ekome 40. Tiny Flowers ba gbɛhe ni ji enyɔ, ena mli lɛ 39, ni Saint Joseph RC School lɛ hu eba gbɛhe ni ji etɛ, kɛ mli lɛ 35 kɛ sɛɛ fɛi enumɔ. Wɔshiamɔ naabualɔi lɛ na hegbɛ ni amɛtsi kɛbɛŋkɛ tsɔɔlɔi kɛ nikaselɔi ni jɛ Saint Thomas Presby Primary School lɛ yɛ tsitsitsɛ gbɛhe ni amɛna amɛmli ni eshɛ amɛhe lɛ he, bɔ ni amɛfã amɛgbɛi anɛ. Afi nɛɛ, wɔmiitao ni kunimyeli kpulu lɛ, wɔ hu wɔtere kɛya. Ni wɔ hu wɔje shishi mra. Ni anɔkwale ebɛ, ni nɛɛ wɔnaaa lɛ naa kɔjɔ. Ejaakɛ shi gbekɛbii anitsɔɔmɔ jeee shwɛmɔ nii ni. Shi ni wɔna tsui kɛ shwɛmɔ mli ni wɔkɛkase hewɔ, ŋmɛnɛ etsɔ kunimyeli. Ŋmɛnɛ minyɛɛɛ matsɔɔ mimiishɛɛ dalɛ. Nyɔŋmɔ efee eha wɔ, wɔmiida lɛ shi. Yɛ gbekɛbii atsɔsemɔ mli lɛ, kɛ obɛ tsui lɛ, onijiaŋ baaje wui yɛ bei pii amli. Bei komɛi ni kɛ akpa dani wɔkaseɔ nɛkɛ nii nɛɛ, bei komɛi abaakpa ni mita shi, ni gbekɛbii nɛɛ shi mina amɛtee shia. Shi no haaa ni minijiaŋ aje wui. Miŋmɛɔ mitsui shishi. Gbi kroko mamɔmɔ amɛ. Fioo, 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 fioo. Tamɔ abɛ ko kɛɛ, fioo, fioo, adɔdɔŋ kɛyeɔ gbee toi. Fioo, fioo, adɔdɔŋ eye gbee toi. Eŋɔɔ minaa waa diɛŋtsɛ akɛ mitɔlɛ kɛ mikpeshi efeko efolo. Last year, be ni wɔtee ni afee, ajie wɔ yɛ mli klɛŋklɛŋ nɔ. Shi enɛ wɔnyɛ wɔmia wɔhiɛ, wɔtsɔɔlɔ hu ebɔ mɔdɛŋ eha wɔ, ni wɔgbe naa, wɔsɛɛ wɔhe trophy lɛ hu, wɔmiida mɔ fɛɛ mɔ shi, kɛ wɔ, especially wɔtsɔɔlɔ. Nyɛmi yoo Nora ni eji onukpa kome ni shi OSPAPAL bii anɔ lɛ hu efã egbɛi yɛ gbɛjianɔtoo nifeemɔ nɛɛ he. Ekɛɛ kɛji akwɛ nibii amli jogbaŋŋ lɛ yɛ Ga-Dangme kpokpai nɛɛ anɔ, ena akɛ wɔshikwɛɛ wiemɔ he alaaje kwraa yɛ wɔsateŋ. Ni kɛji akwɛ enɛ ahiɛ, eshishi baabule kwraa ni wɔsɛɛ anaŋ Ga wielɔi kpakpai yɛ maŋ nɛɛ mli. Enɛ nɔ amɛdamɔ ni amɛkɛɛ esa akɛ anyɛ abua skul anaa koni awo amɛ hewalɛ yɛ Ga wiemɔ gbɛfaŋ, eŋmaa kɛ etsinɛmɔ kɛha yinɔbii ni baa ni ana hiɛnyiɛlɔi kpakpai yɛ Ga-Dangme shikpɔŋ nɔ. Etsɔ hegbɛ nɔ ni ebi Ga-Dangme fɔmɔbii fɛɛ kɛ onukpai ni Nyɔŋmɔ ewo amɛdɛŋ nɔ kwɛ, koni amɛwa yiŋtoo kpakpa nifeemɔ ni amɛje shishi nɛɛ, ni ji OSPAPAL Foundation kuu lɛ, koni anyɛ atsɔ nɔ ni amɛkɛtsɔse oblahii kɛ oblayei babaoo kɛtsɔ kaakaakwɔ nifeemɔ nɛɛ nɔ. Naagbee lɛ, abi yelikɛbuamɔ fioo kɛwa ni nitsumɔ anyɛ ni eya nɔ jogbaŋŋ, koni shɔŋŋ ninamɔ ni amɛkɛfɔ amɛhiɛ nɛɛ ni eba mli kɛha amɛ. Skul 40 ni ji primary school ni ahala yɛ Ga shikpɔŋ nɛɛ nɔ, mɔ fɛɛ mɔ na enikeenii.